Nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv npaj tau ib zaj me neej neeg ntawm no, kuv yuav coj los mus tham rau peb tau mloog ib txoj me kev lom zem nyob rau saum huab saum cua no. Zaj me neej neeg ntawm no yog hais los ntawm ib tug me txiv tsev nyob rau sab teb chaws Amelikas. Nws zaj me neej neeg no muaj lub npe hais tias raug hluas nkauj Hmoob Nplog dag. Nws lub me neej twb txom txom nyem nyob rau sab teb chaws Amelikas, tsis muaj poj niam nrog luag, nws thiaj li xav lawm hais tias nws yuav los mus nrhiav ib tug me poj niam nyob rau sab teb chaws Nplog ntawm no. Tab sis mas niam tsis zoo li lub siab xav, es cas yus xav tias kom zoo zoo no los cas ho tsis zoo, yus tseem raug luag dag lawm thiab mas tu siab tshaj plaws. Hnub no thiaj li txaus siab hais tias yuav muab coj los piav rau saum huab saum cua no rau kom nej ib tsoom me phooj ywg sawv daws nrog kuv hnov thiab nrog kuv paub txog ntawm kuv lub me neej. Kuv nyob rau sab teb chaws Amelikas ntawm no, kuv twb tsis muaj poj niam lawm, kuv tus poj niam twb muab kuv tso tseg los mus tau li plaub tsib lub xyoos no lawm. Kuv thiaj li xav lawm hais tias kuv yuav los nrhiav ib tug me poj niam nyob rau teb chaws Nplog coj los mus pab kuv ua kuv lub me neej kom kawg no, tab sis tsis zoo li lub siab xav li os cov me phooj ywg. Ua cas nej niam muaj txoj hmoo es nej los nrhiav los nej ho tau ib tug mos mos coj los nrog nej ua nej lub me neej. Cas zoo li kuv es ho tsis muaj txoj hmoo li, es kuv twb tsis muaj poj niam los kuv haj tseem twb mus nrhiav tsis tau kuv tus thiab tseem yog dag kuv thiab xwb. Tu siab tshaj plaws li, hnub no thiaj li txaus siab hais tias yuav coj los mus piav rau ib tsoom me phooj ywg nej nrog kuv mloog ua ke seb kuv lub me neej ho yog mus li cas nawb mog. Tom qab uas kuv tus poj niam tsis nrog kuv nyob tau li ob lub xyoos, ces kuv kuj mus saib cov me hluas nkauj es zoo zoo nkauj nyob rau hauv toj siab los puas yog nyob rau hauv Fev no. Kuv kuj mus tshawb tshawb pom ib txhia, ces kuv kuj nyiam thiab, ces kuv ho hu mus nrog lawv tham los lawv kuj ho nyiam kuv thiab. Ces kuv kuj tham tau muaj plaub tsib tug hluas nkauj zoo zoo nkauj kawg nawb, tab sis mas kuv tham tham los mus tau ib nyuag ntu, kuv kuj ntshai tsam ces lawv ho tsis pom yus, lawv tsis nyiam yus, los yog yus ho tsis tau pom dua lawv, ces thov kom lawv xa lawv tej me duab tuaj rau yus saib. Lawv kuj xa tuaj rau yus saib thiab, ho yus los yus kuj xa yus tej niag mus rau lawv saib thiab, ua cas saib saib lawv kuj ho tias lawv nyiam yus thiab. Tej tug lawv kuj ho tias lawv nyiam yus ces lawv kuj nrog yus tham, tej tug lawv kuj ho hais ncaj rau yus hais tias tej zaum lawv muaj hluas nraug lawm es lawv yuav tsis tham yus lawm. Thov kom yus ho tsis txhob tu siab es yus ho mus nrhiav dua lwm tus no ces yus kuj nkag siab tus ntawd thiab yus kuj ho muab tus ntawd tso tseg. Yus kuj ho los mus tham rau tus uas nws hais tias nws txaus siab thiab nws nyiam yus no, ces yus kuj tham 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 mus tham los tau li ob peb lub hlis tom qab ces muaj ob tug peb tug ntawd mas nws thiaj li hais tias nws nyiam kuv, kuv thiaj li nyiam nws thiab. Kuv kuj xaiv tau peb tug uas yog cov kuv nyiam nyiam ntawd coj los mus tham thiab. Tham tham los tau ib nyuag ntu, txawm muaj ib tug txawm hais rau kuv hais tias, tus tij laug, seb koj puas hlub thiab puas nyiam kuv tiag. Kuv mas kuv tseem me me, kuv tseem kawm ntawv. Kuv nyuam qhuav muaj li 15 xyoo xwb es kuv tseem niaj hnub mus kawm ntawv os tij laug. Es yog hais tias koj hlub thiab koj nyiam kuv tiag no, kuv niaj hnub sawv ntxov rau ntuj mus kawm ntawv. Mas kuv mus ko taw xwb, ntawm peb lub tsev nyob rau tom hoo hias ntawd nws deb tsawv, mus ko taw li 30 nas this kev nawb. Es yog koj xav lawm hais tias koj hlub kuv tiag thiab no, koj puas kam yuav ib lub tsheb rau kuv caij mus kawm ntawv os tij laug? Nyob rau lub sij hawm ntawd kuv los yeej tsis yog hais tias yog ib tug neeg uas yuav nyob xwb, kuv yeej ua hauj lwm thiab, kuv hauj lwm kuj zoo zoo kawg thiab. Kuv ua hauj lwm no ces nyiaj xwb kuv yeej tsis txhawj li thiab, ces kuv txawm hais rau tus me nyuam hluas nkauj ntawd hais tias, seb koj puas hlub tij laug tiag xwb, yog hais tias koj hlub tij laug tiag, koj yuav lub tsheb los tij laug yeej yuav tau rau koj caij nawb mog. Es yog li no, koj xav yuav lub tsheb li pes tsawg, es pes tsawg pua thiaj li yuav txaus yuav lub tsheb rau koj no? Ces nws kuj hais rau kuv hais tias, tij laug, yog hais tias koj tsis muaj nyiaj thiab no ces kuv xav yuav lub li 500 dollar ntawd xwb, tsam ib me ntsis kuv yuav lub kim kim los koj ho tsis muaj nyiaj txaus, ces cia kuv yuav lub li ntawd caij xwb, tsuas tau caij mus kawm ntawv xwb. Nyob rau lub sij hawm ntawd hais txog nyiaj xwb kuv yeej tsis txhawj. Kuv hais rau nws hais tias, yog npaum li ko xwb tij laug tsis ntshai nawb mog, tij laug mam yuav rau koj, es yog hais tias koj yuav hnub twg ces koj hais qhia tij laug es tij laug mam xa nyiaj los rau koj nawb. Yog tsib nyuag puas li ko xwb ces tij laug yeej pab tau kawg. No ces tus me ntxhais no txawm hais rau kuv hais tias, tij laug, yog hais tias koj pab tau kuv no ces kuv mus saib tau tsheb ces kuv hu koj es koj xa nyiaj los rau kuv na, kuv yuav mus yuav ib lub tsheb. Rau qhov hais tias kuv niaj hnub niaj hmo sawv ntxov rau ntuj mus kawm ntawv xwb mas lub caij no no mas no no kawg es yuav tau mus ntxov ntxov xwb, yuav tau sawv ntxov ntxov xwb ces no no kuv kawg li. Peb txom txom nyem peb twb tsis muaj tsheb caij, kuv pom luag tej caij mas tuaj mus dhau plaws yus mas yus kuj tu siab kawg nkaus li thiab. Es tsam no yog koj tias koj hlub kuv no ces koj muab ib qho nyiaj los rau kuv mus yuav na. No ces kuv kuj hais rau nws tias, koj tsis txhob txhawj mas, txhob tu siab mas, es twb tseem rhuav kuv ne, kuv mam li pab koj, es koj tsis txhob tu siab nawb mog, tsij mus saib, yog saib tau no ces koj hais rau kuv ces kuv xa kiag nyiaj los tam sim ntawd xwb os. No ces tau li plaub tsib hnub tom qab ces nws thiaj li hu rau kuv hais tias, tij laug, kuv mus saib tau tsheb lawm es koj xa nyiaj los rau kuv mus them tsheb os. No ces thaum ntawd kuv txawm cia li xa kiag 500 dollar nyiaj mus tam sim ntawd na, ces kuv xa kiag 500 dollar nyiaj mus rau nws. Nws kuj tsis tau muab kuv tso tseg thiab, nws kuj tseem niaj hnub nrog kuv tham, tham tau ib nyuag ntu tom qab. Ces tham mus tham los ces txawm muaj ib tug, kuv mas kuv tham peb tug hluas nkauj os, peb tug no mas kuv tham zoo zoo tshaj plaws na. Ces tus ntawd ces kuv yuav tau ib lub tsheb li ntawd rau nws ua ntej, ces tshuav ob tug ntawd ces muaj ib tug ho hais tuaj rau kuv hais tias, tij laug, yog hais tias koj hlub hlub kuv no, tus ntawd mas nws lub npe hu ua Paj no, ces nws hais tias, tij laug, yog koj hlub hlub kuv no ces koj kuj xa ib qho nyiaj los rau kuv es kuv yuav mus yuav ib lub tshuab coj los xaws, es kuv thiaj li khwv tau nyiaj pab rau kuv thiab es koj thiaj tsis laib xa xa los rau kuv. Ho yog hais tias koj tsis xa nyiaj los rau kuv no ces kuv yuav tsis tau lub tshuab ntawd ces koj pheej yuav niaj hnub tau xa nyiaj los rau kuv li. Ces ua no ces nws nyuaj nyuaj rau koj thiab es cia koj xa ib qho nyiaj los rau kuv, es cia kuv mam li khwv ib txhia ntawm kuv thiab es koj thiaj tau pab kuv tsawg zog me ntsis os tij laug. No ces kuv txawm hais rau tus me Maiv Paj no hais tias, tau kawg los mas, yog hais tias koj xav li ko los kuv pab koj los yeej tau kawg, tab sis cov tshuab nyob tim nej ko ib lub yog pes tsawg, ib lub no nws ho raug puas tsawg nyiaj ntsuab nyob tim peb no. No ces tus hluas nkauj no txawm hais rau kuv hais tias, tij laug, yog hais tias cov niag tshuab tsis tshua zoo no ces nws kuj tsis kim thiab, ho yog cov uas zoo zoo es nws xaws tau es nws ntaus ntug tau thiab no ces cov no nws kim thiab, ib lub kav yog li uas xya yim pua dollar tej ntawd. Ib lub kav yog li xya yim pua dollar tej ntawd os tij laug, es yog koj hais tias koj txaus siab pab kuv thiab no ces koj pab li 1000 los kuv thiaj tau ua nqi tsheb mus nrog puag nram Vias kuv thiaj tau mus yuav nrad. Rau qhov tias ntawm peb no nws twb tsis muaj es yuav yog koj mus yuav puag nram Vias xwb ces kuv yuav tau mus no puag nram Vias. Es koj pab li 1000 los rau kuv es thiaj li txaus kuv mus yuav los na. No ces kuv txawm hais rau nws tias, me Maiv Paj, koj yog tus kuv hlub thiab nyiam tshaj plaws, yog hais tias pab li ko xwb los kuv yeej pab tau kawg. Es yog li hnub twg koj mam li mus. No mas tus Paj no mas yog tus kuv txaus siab thiab kuv nyiam tshaj plaws. Ces kuv hais rau nws li ntawd ces nws tias, tij laug, yog koj pab los ces koj txawm pab los, es tej zaum ib ob hnub no kuv yuav mus lawm. No ces kuv txawm cia li mus tso kiag kuv 1000 dollar nyiaj xa kiag los rau tus me Maiv Paj no na. Ces thaum kuv xa tau 1000 los mus rau nws yuav tau lub tshuab los ces nws kuj hais rau kuv hais tias, wb twb yuav tau lub tshuab rau kuv lawm tab sis mas tsis me ntaub me xov txhua yam mas thiaj li yuav coj los mus txiav tau, txawm yus yuav tau lub tshuab los yus tsis muaj tej no ces yuav ua tsis tau. No ces kuv hais tias yog li no tej no yuav raug li cas thiab no ces nws hais rau kuv hais tias, tij laug, tej no es ntshe yuav yuav tas li ntau ntau thiab es seb koj ho tias koj muaj li cas los koj pab li cas los kuj tau. Yog yuav muab hais los mus ces tej me ntaub me xov no ntshe nws twb yuav tas li 1000 thiab es yog hais tias koj muaj no los koj kuj ho pab li 1000 los yuav rau kuv, es kuv thiaj li tau tej me no coj los mus ua thiaj tsis nco nco koj thiab, rau qhov hais tias kuv nyob twj ywm li no xwb mas kuv nco nco koj tas zog li. Ces kuv yeej tsis pom qab yuav mus ua dab tsi li, tsuas yog nyob xav nco koj xwb, ces yuav tsum yog kuv tau ib co me hauj lwm coj los ua ntawm kuv ob sab tes mas kuv thiaj li tsis nco nco koj lawm no ces kuv kuj xav kiag hais tias o, tej zaum yog li nws hais thiab tiag, ntshe tej zaum yuav muaj li nws hais thiab no ces kuv kuj ho xa kiag ib phav tam sim ntawd mus rau nws thiab os. Kuv hais rau nws hais tias ib phav xwb koj txhob ntshai, kuv yeej yuav pab tau koj xwb, yog koj hlub kuv tiag tiag ces kuv yeej yuav pab tau koj xwb. No ces kuv txawm xa kiag ib phav tam sim ntawd mus rau tus me Maiv Paj no thiab lauj. Ces nws kuj ho zoo siab ces nws tau nkaus kuv cov nyiaj mas nws hu kiag tuaj rau kuv. Kuv hais tias kom nws xa duab rau kuv saib es seb nws ua lub chaw xaws tshuab zoo li cas thiab nws yuav tau lub tshuab zoo li cas no los nws kuj ho xa tuaj rau kuv saib thiab. Nws kuj thaij kiag ib daim duab uas yog nws nyob rau ntawm lub tshuab ntawd xa kiag tuaj rau kuv saib thiab, ces kuv kuj xav hais tias tej zaum yog yuav zoo li nws hais tiag thiab no. Nws kuj xa kiag tau ib daim duab tuaj rau kuv saib thiab, thaij pom kiag lub niag tshuab thiab ib co niag ntaub xov ntau ntau. Ces yus tsis xav hais tias ntshe yuav dag yus li no na. Dhau qhov ntawd los mus ho tus thib peb ntawd nws lub npe hu ua Seev no na, tus no na. Tus no kuv yeej nyiam thiab tab sis kuv nyiam tsis heev pes tsawg. Nws kuj hais rau kuv hais tias nws niam thiab nws txiv nkawd txom txom nyem li, nkawd tsis muaj dab tsi ua, lawv lub neej txom txom nyem ces nws niam thiab nws txiv hais rau nws hais tias kom nws pab hais kuv es seb kuv yog kuv hlub nws tiag no ces kom kuv pab ib qho nyiaj los rau lawv yuav ob peb tug nyuj coj los rau lawv yug, es kom lawv thiaj li lub neej thiaj li yuav muaj ib yam khoom uas yog lawv li. Rau qhov hais tias tej me nyuj me twm no los lawv yeej tsis muaj, lawv tsuas yog ua liaj ua teb noj xwb. Es nws lawv txom txom nyem li es seb kuv puas txaus siab no ces kuv pab ib qho nyiaj mus rau nws, es nws niam thiab nws txiv nkawd yuav coj mus yuav ob peb tug nyuj coj los rau lawv yug no ces kuv kuj xav xav ab, txawm hais tias kuv tsis yuav nws los kuv pab rau lawv npaum li no xwb yeej tsis ua cas. Kuv hais rau nws hais tias seb yuav pab li cas thiaj li txaus yuav ib ob tug nyuj rau lawv no ces nws kuj hais rau kuv hais tias, tij laug, yog hais tias yuav yuav tej nyuj no ces tej niag nyuj no nim no lawv kuj muag kim kim thiab, lawv muag ib tug no yeej tsis qis ntawm li uas 3 lab tej ntawd, yog cov niag me nyuam maum nyuj es tab tom yuav rhov ntawd ces yeej tsis qis li ntawm 3 lab tej ntawd na tij laug. Es yog hais tias koj yuav pab li ob tug maum nyuj rau peb no ces nws yuav poob li ntawm 6 lab. Es 6 lab no ces ntaus nej cov nyiaj dollar tim ko ces twb yog li xya yim pua tej ntawd lawm. Es seb koj ho puas txaus siab hais tias koj yuav pab rau kuv no tij laug. Yog koj xav lawm hais tias koj yuav pab no ces koj txawm pab li ntawd es thiaj li txaus yuav ob tug maum nyuj rau peb, thiaj li txaus kuv niam thiab kuv txiv lawv mus yug. Yog hais tias ib tug xwb los kuj ho tsis txaus peb mus yug thiab, ces xav hais tias yuav yuav li ob tug los yog peb tug tej ntawd. Es yog koj hais tias koj ho muaj thiab lauj no ces koj ho pab li uas ntawd ib nyuag phav ntawd los kuj tau los mas tij laug. Yog koj thiab kuv wb twb sib hlub lawm tiag, twb tsis ntev ces koj ho twb yuav los, ces koj los kuv yeej yuav tuaj tos kiag koj nram rhav nyob hoom nawb tij laug. Nws hais li no rau kuv lauj, ces kuv kuj muaj muaj siab tas zog thiab. Kuv kuj xav hais tias tej zaum kuv los pom tsam nws ho zoo zoo nkauj thiab no ces kuv thiaj li xa kiag tau ib phav dollar nyiaj tam sim ntawd los rau nws thiab. Kuv hais rau nws hais tias yog hnub twg nej mus yuav tau nyuj no ces koj muab thaij duab es koj muab xa tuaj rau kuv nawb me Nkauj See. Es thaij kiag koj nrog tus niag nyuj ntawd thiab es kuv thiaj li pom koj thiab thiaj li pom cov niag nyuj thiab os. No ces Nkauj See kuj hais rau kuv hais tias tij laug, tau kawg los mas, koj xav pom ces kuv yeej yuav thaij tau tuaj rau koj xwb os. Es koj npaj siab nyob tos es hnub puav no peb yuav tau ces kuv yeej yuav thaij duab tuaj rau koj saib xwb nawb. Nws hais li no rau kuv ces kuv kuj zoo siab tas zog thiab. Tau muaj plaub tsib hnub tom qab nws kuj thaij tau ib daim niag duab nrog ib co niag nyuj xa tuaj rau kuv ces nws hais tias, tij laug, peb cov nyuj yog cov no, es koj muaj ib phav los es kuv niam thiab kuv txiv peb twb coj mus yuav tau peb tug maum nyuj no na, es ob peb hnub ces nws yeej yug tau ib leeg ib tug me nyuam ces peb laib ntau zuj zus tuaj xwb mas peb zoo siab kawg ua koj tsaug xwb os. Hais li no rau yus ces twb tsis niam paub xyov yog lawv li los tsis yog, ntshe nws lam mus nres ntawm tej niag nyuj thaij tuaj rau yus xwb los yus twb tsis paub mas. Yus cav qhua tias ntshe yog lawv li mas yus nim zoo siab txog twg. Thiab yus kuj xav kiag hais tias tej zaum ntshe yus los txog mas o ntshe yuav tuaj tos yus tej niag pab mas xyov yus ua cas thiab lauj thaum no. Yus kuj xav tau niag tsuas tsuas li ntawd thiab. Tab sis mas qhov tseeb yus twb tsis paub niag lawv dag yus xwb. Tus me Maiv Paj no rov qab hu rau kuv hais tias, tij laug, zoo li kuv cov niag ntaub no nws muaj tsis txhua xim, lawv tuaj hais kom yus txiav los zoo nkaus li yus twb tsis muaj xim lawv nyiam thiab ces lawv twb tsis tshua txiav, kuv tsis tshua laib nyiaj tij laug. Es saib yog koj muaj nyiaj no ces koj rov qab muab ib qho los ntxiv kuv mus yuav ib co ntaub kom ntau ntau xim los thiaj li luag tej tuaj los daim twg los yus thiaj li muaj, yus thiaj txiav tau khaub ncaws rau luag. Es koj rov qab pab ib qho los ntxiv rau kuv es kuv yuav coj mus yuav saib puas tau ib co ntaub kom zoo nkauj zog cov no thiab. Ho nws hais li no tuaj rau kuv thiab lauj, ces kuv xav tias ab ntshe muaj tseeb yam nws hais thiab. Ces cia kuv muab kiag ib phav los ntxiv kom nws thiaj li txaus coj mus yuav ib co kom ntau zog li nws hais seb. Nws hais li ntawd tuaj ces kuv cia li xa kiag ib phav rov qab mus rau nws tam sim ntawd. Tau ob hnub tom qab xwb ces nws hais rau kuv tias nws twb tuaj txog nram Vias no lawm, nws twb tuaj mus yuav ntaub, nws yuav tau ntaub nws rov qab mus txog tsev no ces nws mam li hu rau kuv, es nws mam li muab thaij duab xa tuaj rau kuv no ces tau ob peb hnub nram qab xwb ces nws ho thaij tau ib co niag duab xa tuaj rau kuv thiab. Nws hais rau kuv hais tias, tij laug, kuv twb mus yuav tau ntaub los lawm es kuv xa duab tuaj rau koj saib es koj puas pom no ces kuv kuj hais nws tias kuv twb saib tag lawm, nrog nws zoo siab kawg li thiab, qhov uas nws ua tau ib lub chaw txiav khaub ncaws li ntawd mas kuv kuj zoo siab kawg li thiab. Ces sib tham li ntawd los mus tau ib lub xyoo lauj, ces tej me nyiaj uas kuv xa 100 200 rau lawv mas kuv twb tsis suav thiab twb tsis xam li. Los txog rau thaum uas yuav noj peb caug ces Maiv Paj hais rau kuv hais tias, tij laug, yuav txog peb caug lawm es kuv niam thiab kuv txiv lawv hais rau kuv hais tias peb tsis muaj nyiaj yuav khaub ncaws peb caug thiab tsis muaj nyiaj coj los mus yuav qaib yuav npua coj los tua noj peb caug. Es seb koj puas kam muab ib qho nyiaj los pab rau kuv niam thiab kuv txiv lawv yuav khaub ncaws peb caug thiab kuv muaj ib co niam hluas thiab ib co me kwv yau lawv coob coob es niam thiab txiv lawv tsis muaj nyiaj, koj puas pab ib qho nyiaj los rau lawv yuav khaub ncaws peb caug thiab yuav ib tug npua tua noj peb caug no, koj puas muaj nyiaj tij laug? Nws hais no tuaj rau kuv ces kuv kuj xav lawm hais tias tej zaum ntshe lawv txom txom nyem thiab tiag no ces kuv kuj ho xa kiag tau ib nyuag qhov nyiaj mus rau lawv thiab. Thaum noj peb caug tas ces ho txog lub me caij yuav mus luaj teb ntawd lauj, ces lub niag teb chaws Nplog no mas kuv kuj tsis paub tab sis mas noj peb caug rau plhuav tseg xwb ces lawv txawm sis hais rau kuv hais tias lawv twb yuav mus luaj teb, es lawv yuav mus pw nram teb luaj teb ob peb hnub es lawv tsis muaj nyiaj yuav dab tsi mus noj nram teb es lawv yuav mus pw nram teb es thov kom kuv muab ib qho nyiaj li 200 tej ntawd rau lawv yuav ib qho zaub tej lawv yuav nqa mus noj nram teb. Thiab lawv yuav mus teb ces yuav mus yuav me roj teeb me ub me no tej ntawd, tej me ntsev me peeb nuas tej ntawd coj mus noj nram teb no ces kuv kuj ho xav hais tias ab, kuv twb nyiam nyiam nws ces pab los pab thiab los mas, pab los pab ib qho rau nws thiab es nws niam lawv thiaj li yuav tau zaub noj coj mus ua teb no ces kuv kuj ho pab kiag 200 los thiab. Dhau qhov niag ntawd los mus txog rau lub caij cog cog nplej ces nws kuj ho hais rau kuv hais tias tij laug, kuv niam lawv twb hlawv teb tag, lawv twb them teb tag lawm es peb yuav mus pw nram teb, yuav mus cog nplej, peb mus nram peb daim niag teb ces nyob deb deb ces ntshe yuav tsis muaj, ntshe koj yuav hu tsis tau kuv lawm es kuv yuav mus li ob peb hnub nram teb mas kuv mam li los no ces kuv nim hais rau nws hais tias ab, kuv tsis xav pub koj mus ua teb os me Maiv Paj, kuv xav cia koj nyob twj ywm nrog kuv tham xwb. Es yog hais tias niam lawv yuav mus ua teb no ces muab ib qho nyiaj nrog niam lawv mus ua teb xwb es cia koj nyob twj ywm nrog kuv tham xwb. Koj mus lawm ces kuv ho twb nco nco koj thiab es koj mus ob peb hnub koj mam los ces kuv twb nco nco koj lawm es koj txhob mus na. Es cia kuv muab ib qho nyiaj rau niam lawv es lawv coj mus ntiav ob peb tug zog nrog lawv cog xwb es lawv cog ruag ruag ces lawv los tsev xwb. No ces kuv kam xa tau 500 nkaus na, kuv hais tias xa tsawg tsawg los tsam tsis txaus lawv coj mus ntiav zog. Ces cia kuv xa 500 thiaj li txaus lawv coj mus ntiav zog ua teb no ces kuv kam xa tau 500 dollar tiam. Ces tus me Nkauj See ho hu tuaj rau kuv thiab lauj, hu tuaj rau kuv hais tias tij laug, kuv niam thiab kuv txiv peb yuav mus cog liaj, es peb tsis muaj nyiaj es thov koj pab muab ib qho me nyiaj coj los rau kuv niam peb ntiav peb tug zog pab peb cog liaj es kuv thiaj li tau los nyob nrog koj tham xov tooj os tij laug. No ces kuv kuj xav hais tias ab, pab los kuj pab thiab mas tsam ib me ntsis kuv los ces Maiv Paj ho tsis nyiam kuv ces kuv ho tau mus tham Nkauj See thiab no ces kuv thiaj li xa los xa es koj yuav yuav li cas? Nkauj See kuj hais rau kuv hais tias, tij laug, peb cov niag liaj ntau ntau es yog koj xa no, koj xa li 500 puas tau na? Es ho tshaj me ntsis rau peb tau coj mus yuav zaub noj thiab. Tias, Nkauj See, yog 500 xwb mas kuv pab tau kawg mas ces kuv mam li pab rau koj. No ces kuv kam xa 500 rau Nkauj See, 500 rau Maiv Paj lawv ces kuv kam tag 1000 dollar tam sim ntawd thiab. Muab xav los mus ua cas yus yuav ruam tag npaum li, tej hluas nkauj no xyov lawv dag los lawm tiag li yus twb tsis paub li. Dhau qhov ntawd los ces txog rau lub niag caij uas 7 8 hli ntawd ces Maiv Paj ho hu tuaj rau kuv hais tias, tij laug, kuv niam peb yuav mus las nplej, ntuj los los nag no no li, kuv tsis muaj khaub ncaws hnav, tsis muaj tsho tiv no hnav li, kuv yuav mus las nplej, ntuj los los nag kuv tsis xav mus li, koj puas kam muab ib qho nyiaj los ntiav zog ob peb tug mus pab peb las nplej li ib ob hnub es kom tas peb thiaj tau los nyob, es kuv thiaj tau los nrog koj tham ram kuv mus nram teb ces niag deb deb ces kuv ho tsis tau nrog koj tham thiab, tsis muaj fais fab los mus xaj xov tooj ces kuv ho tsis tau nrog koj tham thiab. Ob, kuv kuj xav kuj yog ib yam Maiv Paj hais thiab. Kuv thiaj li xa kiag tau 500 tam sim ntawd los rau Maiv Paj thiab. Ces Maiv Paj kuj ho hais rau kuv hais tias tau ob hnub tom qab ces Maiv Paj kuj ho hais rau kuv hais tias, tij laug, peb twb mus las nplej tas lawm es kuv twb los nyob hauv tsev lawm xwb, es kuv nco koj tshaj plaws li os tij laug. Es cas koj tsis tsuag tsuag los, kuv nco nco koj tas zog li. Kuv mas zoo siab tshaj plaws, kuv xav hais tias ntshe muaj tseeb li nws hais, kuv zoo siab kuv niam hais nws hais tias kom ua lub me siab ntev, lub 11 hlis xwb ces kuv twb los lawm. Kuv twb los lawm ces kuv twb yuav los cuag nws, wb twb yuav tau mus nyob ua ke sib hlub sib pab. Nws nim hais rau kuv tias tsuag tsuag los nawb tij laug, kuv nco nco koj li. Kuv maj maj pom koj seb koj zoo li cas tiag es koj puas hlub kuv tiag. Yog koj hlub kuv ces kuv twb yuav sau lub me siab hlo mus nrog koj ua ib lub me neej nyob rau sab teb chaws Amelikas ntawm ko tij laug. No mas kuv zoo zoo siab tas zog, kuv nim hais rau nws hais tias kom nws txhob tham hluas nraug, es nws nyob twj ywm tos kuv xwb, kuv twb yuav los ces wb twb yuav sib ntsib sib pom. No ces nws nim hais rau kuv hais tias nws yeej muaj kuv ib leeg xwb, nws yeej hlub kuv ib leeg xwb. Es yog hais tias kuv tsis ntseeg nws no los seb kuv puas nrog nws niam thiab nws txiv nkawd tham. Kuv hais rau nws hais tias tham los kuj tham, wb twb sib hlub tas npaum no, koj niam thiab koj txiv los yeej yog kuv niam kuv txiv ib yam, cia kuv nrog koj niam thiab koj txiv nkawd tham. No ces nws nim muab nws txiv rau kuv tham thiab. Kuv nim tham tham nws txiv ces nws txiv nim hais rau kuv hais tias kuv yog ib tug me neeg siab zoo, nws yeej yuav tseg nws tus me ntxhais yuav kuv ib leeg xwb, nws yeej yuav tsis pub yuav lwm tus. Nws tus me ntxhais thiab nws lawv xav tau nyiaj npaum twg kuv niam xa tag nrho los rau lawv, es lawv tsis tau pom dua ib tug me vauv es siab zoo zoo li kuv li no. Lub caij ntawd mas nws txiv yeej muab kuv hu ua vauv no thiab os. Mas kuv yog ib tug me neeg siab dawb siab zoo, nws yuav tseg nws tus me ntxhais yuav kuv ib leeg xwb no mas kuv zoo zoo siab tas zog. Kuv nim ua ua nws txiv tsaug, kuv nim hais tias txiv, koj yog ib tug neeg txawj xav, koj yog ib tug neeg zoo. Es tej zaum lub 11 hlis no xwb ces kuv twb yuav los, kuv twb yuav los nej mam tuaj tos kuv na. Nej maum ib lub tsheb pem zos ko tuaj tos kuv, kuv los ces kuv ncaj qha mus pem nej xwb os. No mas nws txiv nim hais rau kuv hais tias ua li os me vauv, es koj tsij npaj siab es koj yuav los na, koj los tsuag tsuag es los kuv muab kuv tus me ntxhais rau koj. Kuv yeej zoo siab hlo yuav muab kuv tus me ntxhais rau koj, koj twb pab kuv los tau ib lub xyoos no lawm. No mas kuv zoo siab tshaj plaws lub caij ntawd kuv zoo siab tshaj plaws. Ces los txog rau lub 11 hlis, Maiv Paj wb yeej sib tham tas li, txog rau lub caij kuv yuav los ntawd ces kuv hu rau Maiv Paj hais tias kuv twb npaj tau pib nyob hoom tag tib si lawm es kuv yuav los na, kuv yuav los es koj tuaj tos kuv. Koj tuaj tos kuv es kuv yuav los mus rau pem nej lub zos ces kuv ncaj qha los mus ces kuv los yuav koj xwb os, kuv tsis mus qhov twg li. Kuv los yuav tau koj ces wb mam li mus ua si na, wb mam mus ncig lub teb chaws Nplog ntawm ko, kuv ncaim tuaj ntev ntev kuv yeej nco nco kawg li lawm. Es wb yuav mus ncig, wb yuav mus ua si txhua txhua qhov es koj puas zoo siab thiab? Maiv Paj kuj hais rau kuv hais tias, kuv zoo siab tshaj plaws qhov uas koj yuav los, kuv zoo siab tshaj plaws li, koj av tsij npaj siab los, txog hnub ntawd kuv mam tuaj tos koj. Kuv niam thiab kuv txiv peb mam sawv daws tuaj tos koj es koj av tsij npaj siab los nawb, no mas kuv zoo siab tshaj plaws. Thaum lub caij ntawd ces Nkauj See kuj hu rau kuv thiab Nkauj See kuj hais rau kuv hais tias, tij laug, yuav txog peb caug es koj puas los, koj puas los saib peb? Kuv hais rau nws hais tias kuv yeej los thiab, kuv los txog tim ko kuv mam hu nws no ces nws kuj hais tias, ces nws txawm hais rau kuv hais tias, tij laug, es yog no koj yuav los no es koj puas muaj nyiaj no ces koj kuj muab ib qho nyiaj los rau kuv yuav ob peb cev khaub ncaws hnav tsam koj los txog ces kuv ho tsis muaj khaub ncaws hnav tuaj tos koj, tuaj saib koj no ces kuv kuj ho xav hais tias, ab, nws hais li los kuj xa los cia xa thiab. Kuv kuj xa tau 200 nyiaj los pub rau Nkauj See thiab ua ntej thaum kuv yuav los ntawd. Ces dhau qhov ntawd los ces kuv ho txog kuv lub me caij los lauj, ces kuv ho los ces kuv ya nyob hoom los txog rau Thaib teb, kuv tseem hu tau rau Nkauj See thiab Maiv Paj nkawd. Kuv hais rau Maiv Paj hais tias, Maiv Paj, kuv twb los txog Thaib teb lawm, nej puas tau tuaj? Maiv Paj hais rau kuv hais tias, peb twb tuaj txog puag nram kev no lawm, av tsij tsuag tsuag los. Koj los tawm plaws hauv tshav nyob hoom los ces koj yeej xub xub pom kuv ua ntej xwb. Twb kuv mas zoo siab tiag tiag li, kuv xav hais tias ntshe yuav pom tiag tiag li. Ua cas thaum kuv los tawm plaws hauv lub tshav nyob hoom los kuv saib tsis muaj ib tug zoo li Maiv Paj li. Nim saib thoob plaws ib ncig ntawd yeej tsis muaj ib tug yuav zoo li nws li. Kuv xav hais tias tej zaum ntshe nws lawv tsis tau tuaj txog xwb no ces kuv cav tos tos ib me pliag ua cas yeej tsis muaj ib tug zoo li nws li. Kuv kuj mus thov tau ib tug nplog ces nws thiaj li muab nws lub xov tooj hu los rau kuv hu. Kuv thiaj li hu rau Maiv Paj lawv tej me xov tooj ua li cas kaw nti xwb, hu rau Nkauj See lawv tej me xov tooj los kaw nti. Hu rau tus me nyuam ntxhais uas kuv yuav lub tsheb cav pub ntawd los nws kaw nti xwb, hu tus twg los yeej hu tsis tau li. Ab, tam sim no yog ua li cas lawm ne, es lawv ho tsis qhib xov tooj kuv ho hu tsis tau lawv, ntshe kuv sau laib tus xov tooj no tsis yog lawm pob. Xav tau li ntawd rau hauv lub siab, xav hais tias ab, zaum tej no tos ib me pliag saib puas hu tau. Zaum tos ib me pliag hu los yeej hu tsis tau, ces thaum ntawd ces hu hu tsis tau ces nyob nyob yuav tsaus ntuj los, ces kuv thiaj li hais rau cov niag nplog ntawd mas lawv yeej muaj ib co niag neeg coj hauv lub niag tshav nyob hoom hauv mas yeej muaj ib co niag neeg yeej los thauj neeg mus pw rau hauv thiaus tej ntawd, pw rau npab phav tej ntawd. Ces cov niag nplog ntawd thiaj li muab kuv thauj mus, kuv mus hais cov niag nplog ces cov niag nplog thiaj muab kuv thauj mus nrhiav chaw pw. Mus pw tom lub chaw pw es hu lawv los yeej hu tsis tau li, hu npaum twg los yeej hu tsis tau. Hu los ib hmo ntawd kaj ntug tag kis rov qab hu dua los yeej hu tsis tau li lauj, hu tus twg los tus yeej tsis qhib xov tooj li. Ces dhau qhov ntawd los kuv ho mus rau tom tab laj xaub ces mus pom ib co niag Hmoob tod, kuv kuj noog lawv hais tias lawv puas paub cov ntxhais hluas nkauj zoo li ntawd. Los lawv yeej hais tias lawv tsis paub li, rau qhov tias Maiv Paj lawv mas lawv yeej hais rau kuv tias lawv tsis nyob ze hauv Vias Cas no no. Ces kuv yeej nrhiav tsis tau lawv lauj, ces kuv thiaj li mus ntsib ib co niag Hmoob, ces kuv thiaj lam nrog cov niag Hmoob ntawd mus ua si rau ub rau no, nrhiav rau lub zos no lub zos tod. Nrhiav lub zos no tag tsis tau, mus nrhiav lub zos tod tag los yeej tsis tau. Nrhiav nrhiav tau ob peb lub zos los yeej nrhiav tsis tau, ces kuv thiaj ua ib siab hais tias tej zaum ntshe cov no ntshe lawv dag kuv lawm xwb no. Ces nyob nyob txog kuv lub caij los tsev los kuv yeej nrhiav tsis tau li, ces thaum ntawd lawv ces kuv xav xav kuv tias ab, cas cov hluas nkauj no txawj dag dhau lawm. Lawv txawj dag yus lawm xwb, ces tsis hais tus tshiab los yog cov qub no kuv yuav tsis tos thiab tsis nrhiav lawv lawm. Es ntshe kuv ua ib siab rov qab mus tsev xwb lauj, ntshe kuv rov qab mus nyob kuv lub teb chaws xwb thiaj li zoo. Cov hluas nkauj no lawv lam dag yus xwb, lawv yeej tsis yuav yus tiag. thiaj li ua ib siab rov qab los mus tsev. Txog kuv lub me caij los mus tsev ces kuv thiaj li rov qab mus tsev lawm. Kuv thiaj li rov qab los rau kuv lub teb chaws Amelikas. Los txog lub teb chaws Amelikas mas kuv kaj siab lug lawm ntau, ua ib siab tu siab nrho tsis hu cov niag hluas nkauj nyob rau hauv xov tooj no lawm. Muaj tej tug lawv kuj yog hluas nkauj tiag, muaj tej tug ces lawv yog cov niag pog laus xwb los xyov yog ua cas. Nrog yus tham mas hais zoo tshaj plaws li, tab sis mas thaum yus yuav los no ces lawv ho tsis teb yus, tsis hu yus, yus hu tsis tau lawv li lawm. Ces kuv zaj me dab neeg neej neeg tu siab kuv muab tham los xaus li no xwb. Kuv lub me neej uas tu tu siab es kuv raug dag, ua ib qho me kev kawm paub rau yus, es txij li no mus ces yuav tsis ua li no ib zaug ntxiv lawm. Yog yus tsis paub luag tiag, yus yuav tsum tau khaws yus pob nyiaj kom khov khov cia. Es kuv lub me neej ces kuv muab tham los mus xaus li no xwb es thov kom txhob muaj tus ua li kuv lawm nawb. Kuv ua tsaug rau tus me tij laug, koj cov me lus thiab koj lub me neej uas koj tseem zoo siab muab los rau kuv piav nyob rau saum huab saum cua no thiab. Muaj tej qho uas kuv piav tau ho tsis txog li koj lub me neej los thov koj zam txim pub rau kuv. Muaj tej qho kuv ho muab hais tau tshaj lawm los thov koj ho zam lub txim pub rau kuv nawb mog. Kuv ua tsaug tag nrho rau kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws uas nej ho soj qab mloog kuv piav thaum pib los txog thaum xaus no. Kuv muaj lus zoo siab ua nej tsaug, peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.